un endroit où l'on peut se faire des amis pour la vie. Où tout nous semble permis quand on monte aux chevaux et qu'on se sent libre. On est des amis, prêts pour l'aventure. On voit du pays sur nos splendides montures. Aujourd'hui, Basile trouve un petit chien abandonné. Mais Rosa et Scoop vont pousser le nouveau pensionnaire du ranch à se mettre en danger. Il faut qu'on le retrouve avant qu'il fasse nuit. Qu'est-ce que je vais devenir? Tu as bien galopé, Apache. Regarde ces belles pommes. Cette année, le ranch fera une belle récolte. Et comme je trouve que tu mérites une récompense, mange, ce sera ton goûter. Allez, maintenant, on va rentrer pour te donner un vrai repas. Oh. Wow, wow, qu'est-ce qu'il y a, Bobo? Calme. Attends, je vais te libérer. Montre un peu ta patte. Ah, c'est bon, tu n'as rien. Pas de collier ni de tatouage. Je t'emmène au ranch. Quand tu seras propre et que tu auras mangé, on cherchera ton maître. Tu me fais ma toilette? Il est adorable et il aime l'eau. Il est vraiment mignon. Ah oui, on dirait un ours en peluche. C'est un amour de chien. Je peux le prendre? S'il te plaît, Marie. Il est encore tout mouillé. Je vais te sécher, tu seras tout beau, tu verras. Et hey, à notre tour de le cajoler. Oh, il est tout doux. Fred s'est renseigné, il a appelé tous les vétérinaires du coin et personne ne recherche de petits chiens. Il a été abandonné, selon eux. Je n'en reviens pas, c'est un bébé. Comment peut-on être aussi cruel? Oh. Regarde, il m'embrasse. Donne-le-moi. Puisqu'il est seul, c'est décidé, les filles, je l'adopte. Oh, tu le gardes? Tu lui as déjà trouvé un nom? Pas encore. Tu as une idée? Avec sa petite bouille ronde et son air coquin, il a un côté comique. Quel nom est-ce que je pourrais lui donner? J'ai trouvé. Je vais l'appeler Cubby. Basile, viens, je voudrais te dire quelque chose. Je te suis. Il y a longtemps que je rêve d'avoir un petit chien. Mais mon père est le responsable des écuries du ranch et il n'a jamais voulu que j'en prenne un. Je ne le savais pas. Il dit qu'un seul chien à Horseland, c'est largement assez. Un jour, il changera d'avis. Tu peux t'occuper de Cubby avec moi? Venez voir, il est en train de lécher Marie. Basile ne se rend pas compte. Je ne veux pas qu'il me laisse m'occuper de son chien. Je veux en avoir un bien à moi. Tu es déçue parce que tu aurais aimé adopter Cubby? Moi aussi. Alors si tu veux, on peut aller se changer les idées. Ah oui, tu crois que c'est facile? On pourrait prendre les chevaux demain, partir à l'aventure, galoper en forêt. Je te parie que tu adoreras ça. Sûrement, oui. Oh, il est mignon. Viens, mon petit bouchon. Maintenant, il faut que tu manges. Hé, Scoop, je t'emprunte ton écuelle. Bon chien. Tiens, Cubby, tu mangeras dans cette gamelle jusqu'à ce que j'en trouve une pour toi. Scoop te la prête. À ta place, je ne me laisserai pas faire. Comment peux-tu accepter qu'il te vole ta gamelle? Ça ne me gêne pas, je peux la partager. Je vais voir ce jeune et le saluer. Un petit coup de langue sur le museau l'aidera à comprendre qu'il est le bienvenu. Ça y est, tu as le ventre plein, petite boule de poil? Oh, moi aussi j'ai droit à une bise. Et dis bonjour à tonton Scoop. Allons, n'aie pas peur. Tu ne t'es pas fait mal? Pauvre Cubby. Tout va bien, mon petit père. Scoop, tu devrais avoir honte de toi. C'est ta faute si Zoé est tombée, vilain. Dehors et ne recommence plus jamais ça. Oh, une pomme! Je vais l'attraper. Hey, pas touche, c'est ma pomme. Va jouer dehors. Ici, tu risques de te faire piétiner. Scoop s'est fait chasser de l'écurie par ta faute. Je ne voulais pas qu'on le punisse. J'ai eu peur en le voyant. Il est tellement plus grand que moi. Et moi, je suis plus petit.
Scoop, pardon, je ne voulais pas te faire punir tout à l'heure. On joue à la balle. D'accord, tu la lances et je l'attrape. Oh, ça c'est fort. Je voudrais bien que tu m'apprennes tout ce que tu sais faire. Je parie que tu es aussi le meilleur pour renifler une piste. C'est facile de retrouver son chemin. Tu colles ton museau sur le sol et tu suis l'odeur. Merci, c'est bon à savoir. Allez, on arrête. Je suis épuisé. Oh, tu me laisses? Mais on commençait à peine à s'amuser. Tu pourras me montrer un autre de tes tours? Un dernier et ensuite c'est tout. Bon, regarde bien. Je ne suis plus aussi souple qu'avant, hein? Tu cherches quelqu'un pour jouer? Quand Scoop était petit, il voulait tout le temps jouer lui aussi. Cette nuit, tu dormiras sur un coussin dans ma chambre, comme Scoop quand il était encore bébé. Un coussin? Dans sa chambre? Cubby est vraiment adorable. Il me fait penser à Hector, mon petit chien en peluche. Tiens, tu es avec Rosa, Cubby. Montre-lui ce que tu sais faire. Il apprend à une vitesse. C'est le chien le plus intelligent que je connaisse. Avant, il disait que c'était moi le plus intelligent de tous les chiens. Je voudrais tellement que Cubby soit à moi. Hé, Scoop, tu joues à la balle avec moi? Non, sans façon. Oh, s'il te plaît, viens me montrer d'autres tours. Qu'est-ce que je dois te dire pour que tu me laisses tranquille? C'est un jeu, il faut que je cherche. Et si je trouve, tu viendras t'amuser avec moi? Arrête de m'ennuyer. Scoop, sois plus gentil avec lui. Ne te mêle pas de ça, le cochon. Quel caractère, puisque c'est comme ça, on jouera tous les deux. On n'a pas besoin de ce vieux grincheux. C'est curieux, cette mauvaise humeur. Ne serais-tu pas un peu jaloux de ce chiot? Moi? Depuis qu'il est là, tu dois te sentir bien seul. Basile ne s'occupe plus que de son nouveau compagnon. Oh, je te plains, mon pauvre. Ce chiot t'a remplacé dans son cœur. Ce n'est plus comme avant. Maintenant qu'il y a un autre chien Horseland, je me dis que je suis de trop et que je devrais peut-être partir très loin d'ici. Je dois me trouver un autre foyer. Non, ton foyer c'est ici. Tu ne peux pas t'en aller. Qu'est-ce qu'on deviendra sans toi? J'aurai Cubby. Non, tout le monde s'intéresse à lui parce que c'est un chou et parce qu'il est mignon. Mais toi, tu es notre protecteur. Le grand frère qui veille sur nous tous. Tout le monde a besoin de toi, Orange. Je t'en prie, reste. Ne nous abandonne pas. Ne t'en va pas. Calme-toi. Il ne faut pas pleurer, Lily. Dis-moi que tu resteras. Seulement pour voir ce que ça donne, je reste. Mais si rien ne change, je m'en irai. Je fais tout de travers avec panache. Oui, j'ai vu. Est-ce que tu crois que c'est digne d'une future championne? Le dressage demande de la concentration. Il faut suivre chaque mouvement du cheval. Tu n'y mets pas de cœur aujourd'hui. Tu veux savoir pourquoi? Tu y tiens? Je vais te le dire. Je ne peux pas avoir un chien alors que j'en veux un. Et toi, tu en as deux maintenant. Reconnais que c'est injuste. Je comprends que tu sois triste, mais tu peux t'occuper de Cubby avec moi. Ce n'est pas la même chose. Tu ne comprends rien du tout. La preuve, c'est que tu ne te rends même pas compte qu'à cause de toi, Scoop est malheureux. Je ne le rends pas malheureux. Regarde-le. C'est vrai qu'il a l'air un petit peu triste. C'est parce que tu as un autre chien et que tu ne t'occupes plus que de lui. C'est honteux. Moi, si j'avais un chien, je ne l'abandonnerais pas dans un coin pour un autre. Rosa,
Moi aussi, il m'arrive de vouloir quelque chose que je ne peux pas avoir. Je sais que c'est dur, mais ça ne sert à rien de ruminer. Le mieux, c'est d'oublier. J'étais triste quand tout le monde avait un cheval et pas moi. Mais quand Basile m'a laissé m'occuper d'Apache, j'ai retrouvé le sourire. Pour moi, ce sera un peu moins simple. Tu ne peux pas avoir de chien, mais tu peux jouer avec Cubby. Tiens. Non, ce n'est pas pareil. Je veux un chien à moi, pas celui d'un autre. Zoé et moi, nous te comprenons. Nous non plus, nous ne voudrions pas du chien d'un autre. C'est vrai, je peux te dire qu'à ta place, j'adopterais plutôt un poisson rouge. Oui, c'est l'horreur d'emprunter des choses. Tu ne peux pas en faire ce que tu veux. En plus, tu es toujours ennuyée quand on te demande de les rendre. C'est drôle, en fin de compte, tu nous ressembles plus qu'on aurait pu le croire. Et nous, nous savons comment te changer les idées. On finit de bichonner nos chevaux et on file d'ici, direction le centre commercial. Scoop n'a pas touché à ses croquettes. Tu crois qu'il est toujours triste? Est-ce que ça t'étonne qu'il rumine alors que cette vilaine boule de poil a décidé de lui voler sa place? Non, je ne veux rien lui voler. J'étais si content que quelqu'un m'adopte. Je n'ai jamais voulu que Scoop se sente mal à cause de moi. C'est ça, joue les petits naïfs. Ça t'embête que Rosa soit partie avec Zoé et Chloé? Oui, je suis déçue parce qu'elle et moi, on avait prévu... Prévu quoi? Est-ce que je vois Triplou? Nous lui avons offert une veste pour qu'elle soit assortie à nous. Comme une sœur. Vous êtes jalouse de notre élégance, je parie. Tu ne trouves pas que c'est une jolie veste? Si, mais on devait faire une balade en forêt. Je t'ai attendu une heure. Oh, désolée, j'ai oublié. On était si occupés à faire les boutiques. C'est qui on? Toi et tes sœurs? On pourrait faire cette balade toutes les trois. Alors tu viens, tu es notre amie maintenant. Allez, on prend les chevaux. On va bien s'amuser. On testera nos nouvelles tenues de cavalière. Pourquoi il a fallu que les filles lui achètent cette veste? Je l'avais vue sur un catalogue avec Rosa. Elle savait que je la voulais. Et maintenant, c'est elle qui la porte. Tu devrais aller parler avec elle. Elle croit que tu ne la comprends pas, alors elle veut te faire enrager avec Zoé et Chloé. Zoé et Chloé nous ont fait une bonne surprise en nous apportant ces pommes bien mûres. Et notre nouvelle amie Panache en a eu, lui aussi. Chloé et Zoé nous gâtent. On a de la chance de leur appartenir. Elles adorent nous apporter des petites friandises. Mais elles aiment nettement moins vous bichonner. Panache, tu n'as pas honte de faire ami avec eux pour quelques pommes? Tu pourrais au moins les partager avec tous les autres. Tu seras malade si tu en manges autant. Je crois que quelqu'un est jaloux de nos pommes. Je ne comprends pas que Rosa nous boude. Pourquoi ça ne lui suffit pas d'aider Basile à s'occuper de Cubby? Parce qu'elle a toujours eu envie d'avoir un chien bien à elle. Et elle est tellement déçue qu'elle en veut à tout le monde. Ça devient rigolo, tu as semé la pagaille. Les filles se volent dans les plumes, j'adore ça. Elles ne peuvent pas se voler dans les plumes. Les humains n'ont pas de plumes. Et ils ne volent pas. Pas plus que nous. C'est une expression. Ça veut dire que tout le monde se dispute depuis que tu es arrivée à Horseland. C'est à cause de moi? Oui, à cause de toi, Nigo. Les humains se battent pour s'occuper de toi. Résultat, tout le monde est jaloux et tout le monde s'isole dans son coin. Que ce soit les filles ou les chevaux ou moi ou encore... Tiens, regarde donc ce pauvre vieux Scoop. Oh non, il n'est pas gai. Plus une caresse, plus un seul mot gentil. Il se sent abandonné et inutile. Il parle de s'en aller. Il est malheureux et c'est ta faute. Mais je n'ai jamais voulu ça. Adieu, Lily. Cubby, où est-ce que tu vas? Je cherchais juste une maison, Scoop. Je suis désolée d'avoir causé autant d'ennuis. Je m'en vais, comme ça tu auras Basile pour toi tout seul. Cubby, attends. Qu'est-ce qu'il y a, Scoop? Qu'est-ce qu'il essaye de nous dire? Vous n'avez pas vu Cubby? Je le cherche depuis une heure. Ah, voilà ce que Scoop voulait nous dire. Nous avons perdu Cubby.
Il faut qu'on le retrouve avant qu'il fasse nuit. Oui, il risque de tomber sur un animal sauvage qui aura envie d'en faire son dîner. Il paraît que Cupy a disparu. Je croyais que tu ne t'intéressais plus à lui parce qu'il était à Basile. Scoop a flairé la piste de Cupy. Chloé et Zoé, vous retournez au ranch au cas où il reviendrait seul. S'il rentre, vous nous appelez. Rosa, Petit Nuage et Marie, vous restez avec moi pour le chercher. En avant, Apache, on suit Scoop. Il va le retrouver. Si le vent se lève, c'est que l'orage approche. Ça ne me dit rien de bon. Oh! Scoop, qu'est-ce qu'il y a? Viens, mon beau. Montre-moi ta patte. Oui, tu es un bon chien, fort et courageux. Le gardien de Horseland. On peut compter sur toi. Tu vas retrouver ton nouveau petit copain. Aucun chien n'a plus de flair que toi, mon vieux Scoop. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que je vais devenir? Je suis tout seul et perdu. Il a perdu la trace de Cupy, mais je suis sûre qu'il va la retrouver. Je lui fais confiance. Tiens, Marie, mets ça. Merci, je me sens gelée. Mais c'est ta nouvelle veste? Moi, je n'ai pas froid. Et finalement, j'étais plus à l'aise dans l'autre. Tu peux garder celle-là, je te la donne. Oh, merci, ça me touche. Il a retrouvé la trace de Cupy. J'ai peur, qu'est-ce que c'était? Ah! J'ai cru voir quelque chose bouger par là. Je ne devrais pas rester ici. Oh, par où je suis arrivée? Je ne sais plus. Que ferait Scoop s'il se perdait? C'est facile de retrouver son chemin. Tu colles ton museau sur le sol et tu suis l'odeur. Oui, bien sûr. Scoop a dit qu'il fallait renifler et suivre l'odeur. Et s'il l'a dit, c'est que ça doit être vrai. Cupy! Scoop! Je le savais! J'étais sûre que tu ne me laisserais pas! Ne t'approche pas de lui! Cupy! Scoop! Tenez-toi, on arrive! On est à 4 contre 1! On ne risque rien! Alors, prêt? On y va! Fiche le camp, sale bête! Allez, recule! Attention, mon grand! Oui, bravo, Scoop. Tu y es, Cupy? Observe et retiens. Scoop est tellement courageux. Il était prêt à se battre seul contre cet énorme puma pour sauver un chien. On a de la chance de l'avoir à Horseland. Il devait se sentir un peu délaissé quand on tournait tous autour de Cupy. Maintenant, il sait qu'il compte autant pour nous. Il était jaloux de Cupy et moi de Basile. Quand j'y pense, je me dis que c'était plutôt stupide. Maintenant, tu es contente de ce que tu as? Je ne veux pas avoir de chien, mais au fond, ce n'est pas aussi grave que ça. Si Basile me laisse Cupy de temps en temps, eh bien, je me contenterai de ça. Tu as appris à partager les chiens et les vestes. Et eux, les paniers de pommes. Quand je me sens jalouse, j'essaye de me rappeler ce dicton plein de sagesse. Fais avec ce que tu as, pas avec ce que tu n'as pas. Oh, je n'appliquerai jamais ce dicton. Le contraire nous aurait étonnés.
Apprenons à être contents de ce que nous avons. Voilà la leçon qu'il faut retenir. Comment ça? On devrait être content quand on a des puces ou des tiques, selon toi? Non, mais moi, par exemple, je suis content de mon nouvel ami, Cubby. Moi, je suis contente d'avoir de la soupe ce soir. Oups! Et moi, je serais contente si cette catastrophe ambulante couverte de poils cessait de me sauter dessus. C'est important de se rappeler que chacun doit être heureux de ce qu'il a plutôt que d'envier ce que les autres ont. Si j'étais resté jaloux de Cubby aujourd'hui, j'aurais perdu tout ce que j'avais ici, à Horseland.